Este perro no tiene mucha suerte, y a diferencia de otros perros, su dueño lo crió hasta convertirlo en un perro deprimido. El dueño le arranca el pelo con frecuencia, y él lo mira con una expresión resignada, como diciendo, gracias por nada. Cuando hace frío, el dueño le pide que caliente la cama, pero una vez que está caliente, lo echa fuera. Para consolarlo, le da un trozo de salchichón, pero se lo da al Golden Retriever de al lado, diciendo, come despacio, nadie te va a quitar nada. El perro está a punto de colapsar, y el dueño decide contarle historias de cuando era cachorro, explicando que no lo eligió porque fuera barato, sino porque era diferente. A veces, el dueño lo separa de otros perros. También le corta el pelo de las patas, pero después parece haber quedado peor. Aunque el perro tiene carácter, no puede hacer nada contra los comportamientos de su dueño.